Himanta Biswa Sarma zindabad! Himanta Biswa Sarma zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Amarsing Tisso zindabad! Zindabad, zindabad! দি দি আমি ল'ব লাগিব দেই। Nangtum form kadokave ta fill up e lama, form sob fill up কৰা হৈছে না হোৱা নাই? Kori-etlo ke di. Lapen ke mo ilitum ason ason, ason ason, mohila atum aphan kenangji ason anta mo ilitum ladak nanglitum local MAC ke malo Raju Tisso. Non MP candidate malo Amarsing Tisso. Di, lasi Raju Tisso, Raju Tisso aphan nanglitum kanghon asonthot, Amarsing Tisso aphan inghonnoi, ilitum Modi aphan শক্তিশালী কৰি dodak. अब की बार 400 पार, फिर एक बार मोदी सरकार। Karbi Anglong Autonomous Council আমাৰ চৰকাৰ, under the leadership of Doctor Tuliram Ronghang sir. Lapen ke ilitum state-o আমাৰ চৰকাৰ, under the leadership of Doctor Himanta Biswa Sarma. আৰু দিল্লীও আমাৰ চৰকাৰ হ'ব। এই 100% আমাৰ চৰকাৰ হ'ব। আৰু non six autonomous district pen sitame ilitum BJP atumsi haipo. Ilitum BJP atumsi haipo lapen Karbi arat atum aphan, Karbi arat atum aphan APHLC lapen JI Kathar ajat ta nangklempi thekthe. Ajat ta nangklempi thekthe, kethekthe angthek ke lahelo, amethang asymbol anta chepalongdun ap-e amonit aphan kopilo Karbi akhei aphan nangklempi thekpo. নিজৰ চিম্বলো ল'ব পৰা নাই, এই টৰ্চৰ symbol JI Kathar. লোকক মানে বিক্ৰী কৰি দিছে। এইটো কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজ আৰু ডিমা হাছাও ৰাইজত কি দিব পাৰে? একোতো দিব নোৱাৰিব। এইটো মানে যাতে nangpi Bharat माता की। नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी, अमर सिंह टिस्सो, अमर सिंह टिस्सो, राजु टिस्सो, राजु टिस्सो। To pini dak Tekelangjun ahithi along non kevangji niphai laso chiklo, Jangmipo chiklo, nangtum ador kesonai avote, bidong arjan along vote pi pen ongdung avote Amar Singh Tisso aphan pehai nangpo. Laso amei along dak nelitum ingni rapet, dak local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso kehai, lapen nelitum 6 ST Parliamentary Constituency pen kachetoidun BJP a-candidate Amar Singh Tisso kehai, pen danglok dais along kedo klemrap ajirpo jirpi kedo-an, lapen neli kachinghon-ai dak ahin ahin pen kevang, dak chetong rapet rong asar robasar lapen rong abasapi akehaipi do-an, epo phurun epei phurun, sarpi sarpo riso ejang kebi kethi, kadokave aphanta puthot Amar Singh Tisso ongdung kehai akardom pajirlo, kadokave kardom ode. Arleng alam si ong mena, arleng atum si ong mena po, arleng alam si ningjepo mo, si ini parok alam judun jaipo. Chok-ikji po. Non nanglitum kopi athesi dak Tekelangjun ahavar kedo-an arat atum, mate Korkanthi constituency angkang kedo-an, ilitum pidong arjan along vote pi pen Amar Singh Tisso aphan pehai nangji ma, laso neli thihek pen nangtum aphan nangthanlang. Aphrangsi ke non pinpur along neliphan nangpi do. Dak kenangsot mo aphisi neliphan kardom nangchipi abang ke ekdom bang suri si kejang auditorium hall nangvekji ta ho. Lasi nangtum aning nang-oilakji ma. Election jutdet te Raju Tisso kehai lapen Amar Singh Tisso kehai, badi ta Tisso. Alangtum pen bang rapetpo, anijok kesom kapangchenglo, don marli atum neli pupo nare. Anijok pangso, anijok som kangpo, Lapen ke ningkan isi angbong kapetangji aphan neli bor-ipon pusi lamchak nangpilo. Lapen dak Tekelangjun, dak ke aphrang phrang ta Temo do, Teke vangvangpo inglong pen lang nangkejunji. Lasi ajo phelo chehelat nang-o. Lasi street light nangji ta ho. Lasi kedo-an tame non ke election jutdet. Election kejut result klangdet pen Amarsing Tisso kehai pen la street light ta kalogailo nangtum aphan ta. Pathang vang nang dak. Lapen mesen kejun alang long nangji avar saineng ta. Lasi Jal Jeevan Mission engineer a-team, officer a-team do-an pen vangsi haladak netum dak nang survey po lapen keklemji aphan neli nangtum aphan bor-iponpo pusi lamchak nangpilo don mari. Don nanglitum, ilitum non nangtum vote jokpo. Vote joklo pulote nangtum ene kejok nangne. Pini son bak long nangji, English pen pulo give and take. Ili ta jokpo, rapdunpo. Pini son bak ali long nangji, kalima kalang. Lasi dak ration card kelongle dolang ma ave. Lasi kelongle atum an tame Raju Tisso kehai pen chingvaipo. Sundor Kramsa kehai pen chingvaipo. Dak Bipul Tisso kehai pen chingvaipo, dak Mondol Committee atum, VDC chairman atum, local committee atum pen chingvaipo. Kelongle Anando Biswa kehai pangdak ponlo, pi ponlo, pharo nerkep ra serkep. Vangbom vangbomlo, non pharo kre-hini ra phokep atangka. Achiklo vang nangtum account along lutverpo lake. Achiklo kejun longte, niphai kep arni, tarik kep arni longte nangtum account kelut. Dak kelongle dopik lang bo dak. Dolang bo. Lasi neli nanglitum aphan nangchaklo. Amarsing Tisso haidet pen aphi, result bak haidet pen aphi, chiklo jonthom jonphli angbong hala form fill up bomlo non malom. La chiklo jonthom jonphli angbong kapelong-etji aphan nangtum aphan lamchak nangpilo angton Orunodoi kelong-etji aphan. Ration card sang kejoi pen inut pen lin-pho, edon pen lin thomkep ra pho, bang throksi dolongte lata longpo. Ingti menthu kachonam aphan lata Orunodoi scheme longpo, pharo kre-hini ra phokep nangtum account along achiklo vang chetha. Non ke se kachelangji aphan mane ke tangka poisa ke adorepo, hospital chepon un-edet ti. Delivery akeso pen chenglok akaprek kaprek abemar. Jate neli matha ateng dak Tekelangjun ahavar mate Korkanthi ahavar atum ke arji tame soisai. Korjang sarpimar atum anta sarpi atum ta, nepei aphurong atum anta arji me soisai. Bemar ajar avedet tahai. By chance inut banghini dokok pusitame, je nangtum aphan keso kachelangji aphan Amarsing Tisso haidet pen pulote, Raju Tisso pen Amarsing Tisso nelitum vangpo. Ningkan isi lakh pho, ningkan pho, alangliphan pahaidet pen lakh ingkoi ra pho ke, aningkanvang lakh pho pho tangka akejoi pen se kachelangji avarsai ta nanglitum long-ikpo don nanglitum. Bharat angkang along nohok le nangtum se chelang nang tame, hula ration card dolo pulote la Ayushman Bharat card pu. Hala se kachelangji aphan ta lakh pho pho ningkan isi avarsai long-ikpo. Kethom lo ke. Se kachelang mana dolo. Sang ta nangpilo Narendra Modi. Lapen Orunodoi ta Raju Tisso kehai pen Amarsing Tisso kehai neli Himanta Biswa Sarma aphan chingvailo. Tekelangjun lapen Korkanthi ahavar kedo-an ke Orunodoi scheme pi-et nangji pusi nangpi-etpo. Nangtum matha nangnelo. Phli abang ke nangtum dak PMAY hem kelongle dolang ma? Dolang bodi. Lasi ansi ata nangtum dune dune de Phuloni along Himanta Biswa Sarma pangdak ponlo. Lapen neli kaita than, non a Chief Minister akhai aphan, je Karbi Anglong ke geotag kuri ponpi atum dopik halaso ahut je gram